يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан гелдик 153-нчю дарсгъа. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинди. Аллагьу Таала оьзю булан жыйылма бизге ахыратда да ва дюньяда Аллагь насип этсин, я Аллагь. ثم مكث عليه الصلاة والسلام في بيته بقية يوم الاثنين وليلة الثلاثاء. Пайхаммар алайгьиссалам гечинип оьзюню уьюнде шо понедельник гюн де къалды ва дагъы да вторник гюн гече де къалды. Сразу гёмюлмеген Пайхаммар. ويومه وليلة الأربعاء, среда гюн гече болду. Дюр чю. Къара, понедельник гечинди, вторник гюн, среда гюн. Гьали башгъа адам буса уьч гюн къояр эди, исси ерлерде чирип ярамайгъан болур. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды чы Абубакар: «Нече де арив къалдынг, арив болдунг сав вакъти ва гечингенде», — дей. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чархы чиримей Пайхаммарны. Уьч гюн къалгъан, къара. Понедельник гюн, вторник гюн, среда гюн гече. Муну олай къоймакъны да себеплери бар дагъы. Бары да бусурманлар жыйылып битсин, жаназа къылагъангъа бары халкъ жыйылсын деп болгъан себеплери, тонкостлары бар. Шо вакътини ичинде бусурманлар бир де артгъа салмай, къара, нечик бек важный зат болгъан, агьамиятлы зат болгъан халифа салмакъ. Шу гечингенде окъ биревню халифа этме тарыкъ. Оьзлеге шонда халифа салды дей. Халифа салгъан кюю масъаласы айрыча эсгерербиз. فغسل ودفن, Пайхаммар алайгьиссалам жувулду ва гёмюлдю деп айта. وكان الذي يغسله, Пайхаммар алайгьиссаламны ким болгъан жувагъан? Али бин Аби Талиб радияллагьу ангьу, узукъары ва оьзюню уьюнде оьсген Али асгьаба. ويساعده العباس, жувагъангъа кёмек этди Аббас деп айта, агъасы. وابناه, ону эки де уланы да, الفضل وقثم. وأسامة بن زيد, дагъы да баягъы асгерге йиберме айлангъан бар эди чи, 17 йыл болгъан яш. Шо да кёмек этди дей. وشقران مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم, дагъы да бу рабина, раб, то есть освободить этилген. وكفن في ثلاثة أثواب بيض, уьч акъ опуракъгъа гебинленди. ليس فيها قميص, оьзюнде гёйлек де ёкъ, ولا عمامة, чалма да ёкъ, къумачка. ولما فرغوا من تجهيزه وضع على سريره في بيته. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалам онгарып, бары да жувуп, гебинлеп, парахат болгъан заманда тахгъа салды деп айта. ودخل الناس عليه أرسالا, адамлар огъар жамаат-жамаат болуп гирди дей. Баягъы бар халкъ бирче гирип алып болмай чы гиччи уьйге. متتابعين يصلون عليه, арт-артындан намаз къыла туруп, жаназа намаз къыла. ولم يؤمهم أحد, бирев де онда, гьали жаназа къылагъан заманда имам болуп бирев, къалгъанлар артына тюшюп къыла чы. Олай болмайды, гьар ким оьз башына къыла болгъан. Эргишилер къылып битген заманда къатынлагъа да берген ихтияр къылмагъа. Къатынлар да къылгъан. Бек уллу зувап болгъан зат чы дагъы. Гьатта яшлагъа да ихтияр берди дей жаназа къылмагъа. О саялы ондан узакъ къала о бары да. ثم حفر له لحد في حجرة عائشة. Сонг шо Айшатны уьюнде, оьзю гечинген уьйде огъар къабур къазылды деп айта. Шо оьзю оьлген ерде. Шолай пайхаммарлар гёмюле болгъан оьзлер оьлген ерде. وأنزله القبر, къабургъа ким салды пайхаммарны? علي, Али асгьаба. والعباس, Аббас да, وولداه, ва ону эки де уланы да. ورش قبره بلال بالماء, пайхаммарны къабуруна сув себеледи. Булай чы гьали оьлгенни къабургъа сув себе чи уьстюнден, къулгъам булан. Шолай Билал асгьаба радияллагьу ангьу. ورفع قبره عن الأرض قدر شبر, ва къабурун ону гётерди. Бираз къабуру бийик болуп, ер булан тенг болмай чы къабур. Шибир къадар, бир къарыш къадар, шолай ерден бийик этди дей. توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, шолай Аллагьны элчиси гечинди. وترك للمسلمين, бусурманлагъа къойду. ما إن اتبعوه, шо бусурманлар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къойгъан затгъа табиъ болса, لم يضرهم شيء, шолагъа бир зат да зарал этмес деген. كتاب الله, Аллагьны китабын къойду. الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Гьеч о Къуранны ялгъан этеген зат не алда, не артда бир заманда да гелмежек. Бары да Къуран мекенли, ялгъан ёкъ. تنزيل من حكيم حميد». Оьр болгъан, гьикматлы болгъан, макътавлу болгъан Аллагьдан тюшген Къуран. «وترك أصحابه البررة الكرام». Оьзюню сыйлы болгъан асгьабаларын да къойду, «يوضحون الدين», динни англатмагъа деп айта. «ويتممون فتح البلاد», дагъы да бусурман шагьарлар ача туруп, тамам этмеге ислам динни. «ويظهرون في الدنيا», дюньяда ачыкъ этер, яяр, «شمس الدين الإسلامي القويم», тюз болгъан ислам динни ярыгъын дей. «حتى يتم الله كلمته», Аллагьу Таала оьзюню калимасын тамам этгинчеге, «ويحق وعده», оьзюню ваъдасын да герти этгинче, «وقد فعل», гертиден Аллагьу Таала ислам динни ярыгъы, шу гюнню ярыгъы бары да ерге тиегенде йимик, шолай ислам динни ярыгъы да етишди. «ونسأل الله أن يقدرنا». Биз Аллагьдан тилейбиз, барыбыз да бир болуп, Аллагь бизге гюч, къуват берсин, «على أداء شكره», Аллагьгъа шюкрюсюн этмеге, «على هذه المنة العظمى», шу уллу болгъан ниъматгъа, ислам динге, «والنعمة الكبرى», ва уллу ниъматлар, экиси де бир маъна. Шу уллу ниъмат, уллу савгъат, Аллагь шюкрюсюн этегенлерден болмагъа бизге, барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьали гелейик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген шу эки-уьч гюнню ичинде гёмюлгюнчеге не этген асгьабалар? Асгьабалар жыйылгъан في سقيفة بني ساعدة деген бир ерге жыйылгъан. Шонда сёйлеген: «Не этейик, нечик этейик?» Умар асгьаба туруп айтгъан: «ابسط يدك يا أبا بكر, бер къолунгну, гьей Абу Бакар». فبسط يده, Абу Бакар къолун берди. فبايعه, огъар рази болуп, ай, билдирди разилигин, сен халифа болагъангъа. وقال, айтды: «يا معشر الأنصار, гьей ансарлар», — деп айта. «ألستم تعلمون أن رسول الله, сиз билмеймисиз, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, قد أمر أبا بكر أن يؤم الناس, Абу Бакаргъа артдагъы гюнлер буюра эди намазны сен къылдыр деп айтып. فأيكم تطيب نفسه, гьали энни къайсыгъызны нафсыгъыз къабул эте Абу Бакарны алдына намаз къылып, къылдырма чыкъмагъа?» — деген. Шу намаз къылдыргъан адам англатгъан башчы болгъанын. ثم قام المهاجرون فبايعوا ثم الأنصار. Сонг бары да Маккадан гёчген бусурманлар да ва Мадинадагъы бусурманлар да туруп, бары да разилигин билдирди. وفي اليوم الثاني, экинчи гюн, غدا الصديق ومعه عمر, Абу Бакар асгьаба да ва оьзю булан Умар да ва асгьабалар да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам масжидине барды. ليبايع الناس المبايعة العامة, бары да инсанлар жыйылып бирче шо разилигин билдирмеге. فصعد أبو بكر المنبر, Абу Бакар асгьаба минбаргъа минди. وقام عمر خطيبا بين يديه, Умар асгьаба да чыгъып сёйледи, Абу Бакар сёйлегинче янында. فكان مما قال, Умар асгьаба айтгъан сёзлеринден бирлери: إن أبا بكر صاحب رسول الله, Абу Бакар шу Аллагьны элчисине ёлдашлыкъ этди. ثاني اثنين إذ هما في الغار. Аллагь айтгъан Къуран аятда бар Абу Бакарны гьакъындан, эки адамны бириси деп айтып. О анакъгъа гирген заманда, о капирлерден къачып, экиси де бир ерге гиргенде, Аллагь да шуну гьакъындан шулай айтгъан: فإنه أولى المسلمين بأموركم. Шо бусурманланы башын тутмагъа шо бек тийишли деген. Англашылдымы? Гьали Абу Бакар асгьаба оьзюню гьакъындан оьзю айтмажакъ чы. فقوموا إليه فبايعوه, туругъуз барыгъыз да, шугъар разилигигизни билдиригиз. فقام الناس كلهم, бары да адамлар туруп, шо Пайхаммаргъа разилигин билдирди. Али асгьаба да ва башгъалар да. Англашылдымы? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизден рази болсун, я Аллагь. Ва асгьабалардан рази болгъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан рази болгъанда йимик. Аллагь сюеген ёлларда юрюмеге, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун охуп, англап, шогъар гёре сабурлукъ да этип, шогъар гёре иманны да артдырып, шоланы ёлун тутагъанлардан болмагъа Аллагь магъа да ва сизге де, барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Амин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.